Ni piligi ŋmanpirigu n-niŋ ŋmanpirigu zaasa naŋgban yiŋga a niŋ wula? N-labina Dagbaŋ ti niŋ sokam zaasa a niŋ wula? Ka sirigi bahi Nandoŋ ti niŋ sokam zaasa a niŋ wula? Ka paagi m maŋmaŋ ya dini nyɛ Zabaɣigu, Ghana, West Africa, luɣili kam zaasa ka a be ka yuunda n-niŋda marihabi ka na zuŋɔ ʒii ŋɔ puuni asafihili saha program shɛli din be NTV station shɛli din yɛri a balli ka program maa zuɣu binshɛɣu din gbaai kpɛrikpɛritiba asafihilinima ni yɛla kam zaasa din be Dagbani movie industry maa ni Naawuni ni o yiko puuni program ŋɔ zuɣu ka di paari na. N yɛn zani la kpe ka che ka a pahi n zuɣu ka ti zaŋ paɣibu din ka ŋmali ti kpiɔŋ lan Naawuni na so ŋun nam du ka galisi ka nam ti ŋuni n-niŋ ti yiko zuŋɔ dabisili ŋɔ ka ti kana ti ʒini ni ti zaŋ bin maŋa zaŋ ti a zuŋɔ dabisili ŋɔ. Tuuli ti malila sinii ni ti zaŋ ti a lala sinii ŋɔ maa I'm sure zuŋɔ dabisili ŋɔ maa binyɛra pam nyɛla din yɛn yina di bahi baŋdi ninvuɣu so ŋun kpɛri ŋɔ maa di niŋ daba ayi ka mali o pɔhi yooi tabi program ŋɔ zuɣu zuŋɔ dabisili ŋɔ ti niŋ katari ka o lahi kpɛra ni ti mali o ti zamzam ba zuŋɔ dabisili ŋɔ o malila sinii palli ni o zaŋ tin ya lala sinii ŋɔ maa o daa pun yihi di 1 and 2 n yihi di 3 and 4 ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ di 5 and 6 din ka o yihiri ni o zaŋ ti a na maa maa baŋdi lana bɛ o ŋun yoli ku yihi sinii na zuŋɔ daba ayi a ni ku wum sinii shɛli damli ŋɔ n na ku tuɣi tiri maa yes Alhaji Ahmed nyɛla ŋun kpɛna sokam zaa sani mi so mi Sara Zaak maa zuŋɔ dabisili ŋɔ mini o pɔhim yɛn yooi taba ka ti zaŋ o sinii palli di yɛltɔɣa zaŋ ti and of course binshɛɣu kam zaa sa din tu ni a baŋ zaŋ kpa o polo di mini saha maa bi galisi but ti ni niŋ ti yaa tariga n-ti nyɛla di zuɣu yɛlimi ŋun na bi gbaai ɛhɛn doo daa yi ni ŋun neei ŋun neemi o kpee zuŋɔ dabisili ŋɔ waɣirili nyɛla ŋun kpɛra Alhaji Amar Habi. N gɔnya ka di be wula? Bɛ tala ma ŋɔ ŋuna a bi gom ni a kulim na ŋɔ. Ayi dimbɔŋɔ dee di di nyɛla hawa pinaayi to di saha ni kulim maa na amaa dimbɔŋɔ to minti pihita minti pihinahi mani ŋuna n ni kuli gom na ka yɛn deei. Di saha flash bi na kuli Flash bala bi ŋɔ. na. Ok, a daa yihi sinii na 1 and 2 n yihi 3 and 4 pumpɔŋ 5 and 6 Masha. n bɔri ni a ku yɛli yuuniba ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ ka bɛ maŋmaŋ baŋ ni lala sinii ŋɔ maa nyɛ maŋmaŋ noli ni di shiri nyɛla. Lala n-nyɛ li zoma nambɔɣu di 5 and 6 maa Naawuni yiko ni o nam puuni di pa yina domi ti daa yihiri 1 and 2 na ka daa lahi labina n-ti yihi di 3 and 4 ka salo kum 5 and 6 maa zuɣu lala hali ka n kuli pahi ba suɣulo biɛɣu kam ni kuli bi nya course gandi call pishi zaŋ chaŋ zoma nambɔɣu 5 and 6 maa polo to di zuɣu n ku yɛn zaŋli kpɛ ŋɔ ka yɛli ni zuŋɔ dabisili ŋɔ Naawuni gafara bin bihi n daa na gbubili Naawuni yiko ni o nam puuni ka ti daa kpaŋ ti maŋa n daa gɔhigi lala bin bihi maa bahi ka chɛli ka di neei dɔni pa sayi n tiɛha ka ti zaŋli bahi daa maa ni bee a ka ti zaŋli kpɛ daa maa ni to di zuɣu zuŋɔ zoma nambɔɣu maa di 5 and 6 di kpɛ daani ka daɣari Daɣari kuli ka di puuni a yi kuli bɔrili ka kpɛ bin kuli kɔhiri Dagbanli kasɛti shitɔɣu kam ni a nyɛla ŋun yɛn nyɛ zoma nambɔɣu part 5 and 6 a yi yuli li n kpɛma DJ so yi yɛri maa ni tooi kɔŋko nyɛ ban yɛri ni a yi da sinii maa ti yuli li ka di bi lu n-ti a ni labisiri na ka ti deegi a liɣiri ti kɔŋko tooi yɛli lala. Alhaji ti yɛn buɣisa ti ni bola 1000 years to pɔncha a nyɛla ŋun yu system maa ni pam so n tooi ku chaŋ sinii dabin ti yɛli ni o bɔrila Mr. Razak film bee ŋun ku yuli ka Mr. Razak pa sinii zuɣu final n bala ŋɔ ashili maa nyɛla bo? Di ashili maa nyɛmi ti di ti yula di puuni n daŋ ka lahi bɔhim bini maa ka mi li domin tuuni kam zaaha ka a yi zaŋ leegi a tuma Sama kusi ka ti bi mi li m ma dihi tali goli kpɛma dali gba Naawuni tooi bɔha li Naawuni tooi bɔha domi tuo ŋɔ ka di kpuɣi ni dini yɛn dihira ka dihira paɣaba ni a bihi bɛ ka lala ka bi mi li mali saha di ŋmanila adiya mini zuɣulisi di saha di ŋmanila ŋun kuli yiri o maŋ mi m-bala maa sani to di zuɣu di bi tu ni a bɔhim tuma di nyɛla dee Kamani teela tuma n nyɛli hɛdirɛsa n nyɛli fita tuma n nyɛli masin tuma n nyɛli kapinta tuma n nyɛli ka a bɔhindili bɔɣibani bɔɣibani a yi bɔhindili lala ka so yɛn ti pii ka taha domin din ka a yɛn ti zaŋ nyɛ Samakusi bee Ahmed Adam a ni bɔri ni tuun shɛli maa to di zuɣu a mi li pam dini n yɛn ti gbubi a mini a daayali to amaa a yi bɔhindi. Zaɣ chɔɣingu di saha din ti nahi maŋa to zuɣu ti ni niŋli ka salo bɔri maa nyɛmi ti yuula di puuni ya ka lahi bɔhindili hali ni zuɣu ni bɛ di bɔhimbu ni to di zuɣu ti niŋ di bi rashira di zuɣu a ni nya ti yi kamani sinii na din tooi biɛla ka ti tirahi dee n yi shɛli na domin ti bi bɔri ti yɛn yi shɛli na ka salo maa ka bi tiri nubila ti tum ni a yi shɛli na a ni ti yɛn yi shɛli maa na ka di mali yaa gari a ni daa pun yi shɛli maa bee a'a di kuli ka yaa maa ka di mini li kpari a gba bɛ bee ka a kuli n yi sinii na ka bi ku yuli ka niŋ bom paa n bo to Naawuni zuɣu din paligi ti niŋ suhu m-bala maa. Alhaji ti yulimi a story sabbu shee binshɛɣu din influensira a story line maa almost movie kam a yi ti yihina lala movie maa a yi chani ka di shihi daadam kam ŋun be dunia yaangi zuɣu a stories is it that binyɛri shɛŋa din niŋ a biɛhigu ni ka a mali sabiri a story maa bee kpahimbu ni ka di yirina? Ni binyɛri shɛŋa din niŋ niriba biɛhigu ni bɛ ni yɛli shɛli ka ti wum ni ti maŋmaŋ ni nyɛ shɛli sinii ŋuna di kuli ŋmanila yila a ni nyɛ shɛli ni bɛ ni yɛli shɛli ka a wum a gba ayi din maa ka a yɛn mali dee n tumdi tuma to di zuɣu ti ni yɛn sabi sinii ti yuunila din be biɛhigu maa puuni nyin maŋmaŋ ni nyɛ shɛli ni a'a bɛ ni yɛli shɛli ka a wum a gba ayi ka yuli ŋun yɛlli maa o zaashee ni nyɛ shɛli biɛhigu puuni to di saha maa ŋuna nyɛ gba zaa ni yɛn sabila hali a sabili gba n ti n tam shɛli a yi bɔhi o nyɛla ŋun yɛn teegi a li ka mali n sɔŋ viɛnyɛliŋga ka di kuli tam kalinli zuɣu a nyɛla yoo niriba pam bɛni hali ŋun n sabiri wositɔrigu ka ti kpɛrina o zaŋ li mi suɣi o nyaaŋa masa Dagbaŋ mi yɛli ni zuɣuri ayi tiɛha di gari zuɣu yini to di zuɣu di pa shɛli niri a yi yoogi a maŋa ka di nyɛli n naan tooi pahi hankali shɛli ka di di niŋ a nyaɣasim di zuɣu man yi sabiri bini ka so ti kpɛna kamani sabirila script ka ti kpɛna a gba bee a yɛn sabirila salima ka ti kpɛna man ni niŋ o zuɣu binshɛɣu kam tooi niŋ o zuɣu ba yɛ dee mini madam polo a gba amaa binshɛɣu kam a tooi zuɣira ni zuɣu hali biɛla yɛ o zaɣa n nyɛ ni sabi sɔri ŋɔ maa kpɛ ŋɔ maa ka n di yuun li ŋɔ ka yuun li ŋɔ ka yuun li ŋɔ dibata ŋɔ puuni din sani lee ti niŋ pii bee a'a a gba zaa mali a gba ni yuun li shɛm a nyɛya to di saha di nyɛla a mali a ni yuun li shɛm a ni yɛli maa ayi ma ni nyɛ din maa zaa maa di bi tu ni di niŋ zaa gba kamani mali sinii shɛli chaŋ ta example mali chɛ ka n dirili maa example maa example ka ti ŋmaai short maa di mali tiri a bini ni a bini ŋɔ bi viɛla a ni nyɛ o nangbani kpeeni zaŋ kusi nyɛ ŋun taali example shɛli din wuhi ni a bini maa bi viɛla ka a maŋmaŋ yɛli yila n nyɛli bee sinii ka ku niŋ ka n nyɛla zaɣa a bini ŋɔ maa di bi chaŋ ni wahi daliri shɛli din chɛ ka di bi chaŋ ni ka so saɣam a daŋ ma di nyɛmi ka di chaŋ ka gɔri to maa yi yuli ka di bi chaŋ ka n yɛla ni di bi chaŋ maa to ni wahi daliri shɛli din chɛ ka di bi chaŋ kamani ni yɛla yɛltɔɣa shɛli ŋɔ kamani dutu ni a niŋdi bini ka di nyɛ sanli hali yila maa gba ka a ni tooi zuhi ni bili kamani n mali n sinii shɛli asibiri dali maa n daa zuhi n group nim lala story shɛli ni sabiri maa yes bin daa contribute hankali shɛli maa dira viɛli pam domin di zami kamani nyini mani n bɛ yaɣa n bi yira so mi na ʒin nyɛ ninni n mi yi kpɛrila nya ka shɛba bɔri ni bɛ di nyɛvili ka kuli mo n-ti je ka ti kana di yɛn nyɛ sama kusi sani ti yɛn sama kusi ui ka yi mini zaɣa alahichi beni maa yi mi kuli nyɛ o nini ka woi niriba ku tooi niŋ ka yi nya nini ni so na ʒi n-nya man nini o wusim pindi binyɛr shɛŋa ka a ku tooi nya nini ka niŋ bɔni ui ui din ŋuna afa maa yɛla kpɛm o ka ŋmaligi bɔhi o sama kusi ka o lee damdiri baanjira ka o damdiri baanjira o kpɛ n-damdi baanjira yaa shee sokam gbihi maai kamani kurigu pia polo ka o ni tooi birigi muɣi n-chaŋ ti damdi baanjira to di saha ka lala niri maa ka o guŋguŋ o zuɣu ka ŋmaligi yi ka so chihi ka ka zaɣa ka zaŋ maa ŋun bɔhi maa bɔri shɛli zaŋ kpa n kpɛ ŋɔ polo ŋɔ maa din tooi niŋ ka di nyɛla barina ka o yɛn tum ka yuŋ paai kurigu pia maa Ka n shiri chaŋ na ti damdi baanjira ka bɛ ŋma n noli. M bumbuma ti yɛn ku ma, bɛ ni yɛn ŋme ma marafa tam shɛli maa ka n sama kuusi zaŋ amaŋ na ti taɣi ma domin a mi n important biɛhigu puuni a gba bɛ o nyɛ min di yɛn chaɣi bɛ kuma maa ka a deegi n kpibu maa naai kpi. Di saha di ni niŋ la kaman zombarigi ka biɛɣu ni a na bi kpi. Ka ka n zaŋdi bɔhim bɔhi yin di kpuɣi maa chaŋ ashibiti ni ka a ti kpi bee wula ka n gbaai ka m bɔhi yɛlo dini ka m bɔhi yɛlo dini ka m bɔhi yɛlo dini lala kuli nyɛla lala hali ka so ti yɛli noo n ni ti chɛ o ka bia nyaangi ka kuna yiŋ ti yɛli ti ka ti chani ka paara nimaani ka bi lahi nya a ka di nyɛla nyini ti yɛn viigi asiri shɛli din bɛ di puuni ka kalimba to di zuɣu Ti ni niŋdi ka salo bɔrili maa nyɛla ti bɔhiri pam ti bɔhiri pam n daa yɛli n sini shɛŋa ka so n fiili ka so yɛba niŋbu mini bɛ ni tooi kɔpili maa bɛ ni tooi kɔpili ka yili shɛli ni yɛn ŋmɛ niŋ di puuni bɛ ni tooi lahi kɔpili ba bee di tuhi tuha din na dondoya maa to di zuɣu hali Bollywood ni Hollywood nim zaa Bɛ adaptila lala style maa America mini Indians ŋɔ ban kuli Africa ŋɔ o yɛla civil story o zaŋmi chaŋ ti ʒini TV station kamani ti ni ʒiya ŋɔ m bɔhiri salo eh sinii maa nyɛla ŋuni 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 ti bɔri ideas ka ban bɔŋɔ bɛ mini pahi pahi ba hali n ti n pahiri ba karita shɛba ban ni di yu ni bi be lala sinii maa puuni saha ŋɔ lala n-nyɛ li a nyari ya shɛm boo din yɛn che ka a niŋ sinii maa n-ti salo ŋɔ ka ni nyɛ maŋmaŋa to di zuɣu niriba pam niŋla sinii n-tirila ban maŋmaŋ ka nyɛ min yɛn yuli li to di zuɣu a niŋ sinii n ti a maŋa sama kuɣusi ka so yɛn pii ka ti a n nyɛ maŋmaŋ kuli ni yuli a bini niŋla sinii maa ti salo ban yuuni maa ban zuɣu ka a niŋdi bini ka a niŋ niŋ to zuɣu ti mi ku yɛn sabi salo ŋɔ ka ti na yuuna ka sabirili ka lee zaŋdi biɛhigu binshaɣu din niŋda ka a nyɛra bee a'a ka a gumda dini ka ti mali n sabiri ti story nim maa. Wow. Ti paɣaya pam Alhaji Ahmed Damli Kaagu ŋɔ maa n dihi tabili o ni di fiila shɛli ŋɔ maa anfaani pam nyɛla din be di puuni ka so yɛn yɛla ni ŋun pun luhiri n pɔri o ba Naawuni gaafara bee a lahi labina ni CD palli simli yilinima ni Zampul Production din nyɛ Zomma Nambɔɣu 5 and 6 a daa pun nyɛ 1 and 2 nyɛ 3 and 4 ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ 5 and 6 maa nyɛla shili din bi zaasa taɣi ti deei di taachi ka labina Asafeeli saha NTV zuɣu. Zomma nambɔɣu 5 and 6 Man daa pun yɛl a gbɛngbɛri yɛligu ni me neei man ka yaafi ka dabara ŋun bɔra n-gari a dabara pumpɔŋɔ ka ti yɛn pa che sakɔriti zali ka vali toya. Zomma nambɔɣu 5 and 6 Sinii ŋɔ piligu maa daa malila maamaachi pam nambɔɣu noli hal wayo di nambɔɣu maa na kuli karigirimina. Mari daa zami ni o paɣa ŋɔ ku nya bia ʒili o naba ayi zuɣu. N po n Duuma Naawuni ka bi labisi yi ti nya bia n-ʒini yi naba zuɣu, Naawuni deemi n nyabu shee. Amaa Naawuni ni kuli bahi niŋdi ka bi maani so shaawara la zuɣu, o paɣa maa daa ti kpuɣila puli nti yɛn dɔɣi ka dɔɣila jɛhi. Ka yɛla mili ti zaa daa yuunimi, wula ka Mister Razak yɛn niŋ? Domin gbaali maa daa pun niŋla tom pam. Kom kam ni zɔri ni di soli la zuɣu, o yilkpɛrila ni n-daa bol o nti yiligi o TV ni o kɔhi ti o ka o niŋ suuna, ka o yilkpɛrila ŋɔ paɣa yɛli ni di ku niŋ, ka zaya ni din dee yi niŋ, o ni dihi Mister Razak mini o paɣa ŋɔ vi shɛli bɛ nini ni na ʒin nya. Ashee Mister Razak yilkpɛrila ŋɔ daa lahi zaŋla o paɣa nɛma puhi o ni o zaŋ ti ti o paɣa maa ka bɛ niŋ suuna, ka o paɣa ŋɔ ŋun na bi mi di yɛla ka tahiri TV zuɣu ŋɔ suuna ŋɔ niŋbu nyaaŋa, ka ti kum yihiri bo soli n-che ka o baŋ ni Mister Razak paɣa maa ni daa ye neen shɛŋa maa, o nɛma m-bala. Ti paɣiya pam. A ʒe ni a ni daa chɛ ka n zaŋ o maa yina yiri shɛli maa, Naawuni zuɣu. Domin m boli chɛ ka n yɛli lala, ti zaɣ yino kam na bɔrila aleesi maa gba na ti da. Ka ti ku doli doli li, ka lahabaya ti wuhiri ni ɛɛn, a ʒe ni nyini n-daa ti o. Shakiba, a biɛɣu palim maa. Zomma nambɔɣu 5 and 6. O yili kpɛrilan maa ni daa ti dolisi ti yihi nɛma maa niriba ni la zuɣu, Mister Razak paɣa maa daa kahi zo ka zaŋ bi yino chaŋ ka chɛ bi yino sɔŋ Mister Razak domin bia maa paai tariga. Ka bo dahima nti paai tarigi ŋɔ ka daɣila Mister Razak paɣa ŋɔ ni labina ka fakari ŋɔ ni za Mister Razak zuɣu shɛm ŋɔ lala n-kuli yɛn nyɛ li ka di yi ti taɣi di nyaaŋa balibu ka paɣa ŋɔ yɛn yɛli ka labina. Zomma nambɔɣu 5 and 6 Zample Productions sinii m-bala ka di gani kpɛrikpɛritiba kamani Mister Razak. Dakoli, Bintu Salima, Haji Jumain Saida, Baliŋkpaa, Balchisu, Alhaji Asima, Tohashero, Aisha ni ban pahi. Sinii ŋɔ be a mi bin kɔhiri sinii shitɔɣu kam, tiŋkpansi la kuhim bi ya dahidali. Di zaɣ bɔbili maa be Zampul Production, Ataye Base. Sinii maa ka ti boli Zom Ma Nambɔɣu, 5 and 6, yulimi li. Puuri suŋ bɔ ka m mali tiri a ni a na ku zaŋ saha shɛli? N ku niŋ asafihili saha ni ŋɔ maa ni puhi ka paɣa pam. Taachi shɛli a ni yoli ku deei ŋɔ dini n-nyɛ Zoma nambɔɣu 5 and 6. Lala sinii maa nyɛla din kpe daa. A ni yi guhiri li la ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ di nyɛla din kpe daa. Kpaŋ maa mini ka a chaŋ ti pii li a luɣili kam zaɣisa ka a yi be. Dini n-nyɛ Zoma nambɔɣu 5 and 6 din kuli nyɛ shɛm m-bɔŋɔ maa. Ka yɛn zaŋ kpe ka labi teei salo n-tɛha ti zuŋɔ bakɔi dibaayi n-ku bala ŋɔ maa. Yi mi ka asafihili saha daa kanimina. Alahiri dali alahiri alahiri ka di daa kana pumpɔŋɔ alaaba dali kuriga anii zuɣu ni yuŋ ka program maa pa kanna asafihili saha alaaba dali kam zaasa kuriga anii zuɣu ni ka program ŋɔ yɛn kana zomma nambɔɣu 5.6 mi yɛltɔɣa ka ti na yɛri ŋɔ alahaji hmm. ti deei taachi maa ka labina n bɔri ni a ku kpuɣi ti saha biɛla hmm. kamani niri yi yuli zomma nambɔɣu hali ti naai hankali dini ka o yɛn nyɛri di mali hankali pam hmm. Mali hankali maa chɛ ka salo bɔrili maa din mali hankali shɛli maa domi di hankali maa di shɛŋa na kuli niŋdi mi hali ni zuŋɔ na niŋda domi di kuli pilimi ka di nyɛla kamani niriba beni ka ka arizichi bee niriba beni m mali arizichi n tumdi tuma a gba ka bɛ yuri o niŋdi binshɛɣu kam maa zaaha ka o mali paɣa ka o mini o paɣa maa ni bi dɔɣi a gba yim ka o tuma ti saɣim ka dahim maa dahim o lala hali ti paai ka di nyɛla o paɣa maa yɛn niŋla alaala ka bi dira nimaani ka o tuzo paɣa zaŋ bia o bia ŋuna o tuzo paɣa ŋɔ bia n yi bi ya tiŋkpaŋa n kana tiŋ puuni ni o ti zaŋ o ti o bia ŋɔ ka o be o sani n chani shikuru ka o yɛli o yɛlimaŋli saŋkusi ni yɛla yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa di niŋdimi hali ni zuŋɔ na niŋda Din bi zooi pam gba ti ti deei ti Dagbaŋ ŋɔ puuni ka o tuzo paɣa ŋɔ zaŋ bia ŋɔ na ni o ti zaŋ o ti o ka o deei o bia o sani n chani shikuru ka o yiri o yɛlimaŋli deei zaɣila saha shɛli ni ʒiya ŋɔ man zuɣu ni kuli gari yuma ayi m-bala n na bi mi n zuɣu ni niŋ n nudirigu bee n nuzaa domi ni daa tumdi tuun shɛli ka biɛhigu maa viɛli ti ma ŋɔ maa lala tuma maa m bi daa tumdi li bɛ daa yihi ma tuma maa puuni. Ka sagbana gili luɣili kam zaa m bi nyari li. To di zuɣu saha ŋɔ m paɣa ŋɔ gba na niŋdi alaala ka mini o dira. To di zuɣu yɛn sɔhimi zom Naawuni ka pahi a maŋ suɣulo ka na zaŋdi n dabila ŋɔ m bia ŋɔ n labi tiŋkpaŋ maa ka ti zaa suhiri Naawuni. Naawuni di chɛ ka tuma yi polo. Man maŋmaŋ yɛn kam tiŋkpaŋ maa gba n ti niŋ wula n ti zaŋ bia maa na kakakakaka Naawuni zuɣu doo maa pilibu shee n-kuli bala ka o ti zo paɣa maa suhu yiɣisi bia maa dibu maa nyɛla dee bula bia ŋɔ ni kuli ʒiya ŋɔ biɛɣu n-nyɛ la ka o yɛn di Ka bɛ kana bɛ pun yɛli ni a paɣa maa ŋuni n-dee ŋuni m-mali a ŋun dee n-guuri ginda nyini lahi ka yɛltɔɣ shɛli ni din che ka paɣa maa ni bi dɔɣi maa dama a ku n-dee n-je bihi ka bɔri ni a dɔɣi bia o yi kpɛri shɛli polo ka nyɛ ka o yɛra a pa ka di dimli maa yaɣi di zuɣu ŋuni ŋɔ din wuhiri ti shɛli m-bala saŋkusa bi nyaɣiri bɛ biɛhigu ni pam ka niri kuli n suhi binshaɣu ka a kali tiri o Naawuni zuɣu ka o kpuɣi a dama zuɣu ka yɛn na muɣim zaa nyɛla bɛ ashe piɛɣu gba ni mali kɔri ŋɔ maa wɔligi ka o kɔri maa zuɣu niriba pam kuli chani mi ti kuli be ti kamani tiŋ puuni ŋɔ maa ti gbaarimi oi ashe shɛba mi kuli be tiŋkpansi gba ka gbaari n gari ban be fɔŋ ni to a ni yɛn nyɛ shɛm to zuɣu lala sinii maa ni tɔɣisiri ti yɛltɔɣa shɛli m-bala ka n zaŋ o m-baŋ ni kaman yɛla maa bi viɛla ka o kpe Naawuni suhugu ni n-kuli niŋ lala hali ka paɣa ŋɔ zaya n kuli nya tuma m paɣa ŋɔ mi kuli dɔɣi lala n-nyɛli ka di kuli viɛli ti lala hali ka Naawuni ti zani m paɣa maa nyaaŋa ka o niŋ pua hali nti dɔɣi amaa o ni daa chani dɔɣi o daa dɔɣila jɛbihi a paɣa ʒi kuli mali pua n ti yɛn dɔɣi ka bi dɔɣi a bia ŋɔ a ka binshaɣu ka kuli dɔɣi jɛbihi to nimaani ka salo bɔri ni bi nya suuna maa ni yɛn niŋ shɛm ka tiri maa ni zani luɣu shɛli polo m-bala four maa ni zani shɛli m-bala ka bɛ bɔri ni bɛ nya 5 and 6 ŋɔ maa suuna maa wula ka yɛn niŋ suuna maa ni yɛn niŋ shɛm ka bɛ bɔra ka bɛ doli 5 and 6 ŋɔ maa to a dali a ni nya kaman ka suuna maa di niŋbu shee di ʒi fitina na pam domi n yi kpɛrila m paɣa n yi kpɛrila n daa ku o TV n zaŋ sɔŋ ma n niŋ suuna maa ka tom kpuɣi paɣa nɛma gba. n zaŋ tima ni domi saha maa ni vumpuɣili shɛm maa n ku lahi tooi zaŋ gba hali ni ku nyaŋ liɣiri da vali ni binyɛra n ku lahi tooi shɛli ka o zaŋ o paɣa niɛma n zaŋ tima ni n zaŋ ti n paɣa maa ashee dini n ti ti bahi. Wow. Ala yi tum tuma pam industry ŋɔ maa tiɛha ka ka niŋ binyɛra pam ka salo ni a yuli kamani ban doli nyaanga kanna i ban bɛ tooni ŋɔ maa yi yuli nyaanga maa di mali suhudoo. Di ka suhudoo domi ni yɛli ni di ka suhudoo maa Di zuɣu n chɛ ka ti taɣi ti nuu zaŋ chaŋ ti ni sabi ti sitori nim maa shɛm domi a yuuni mi a yi sabili ni a zaŋ ʒili bipolli zuɣu ni lala bipolli maa ŋun tooi akitili ka salo maa nyɛli ka bi suhu paligi din nyɛ ti problem maa domi ti pun tiraayira dama ma ti niŋ rehearsal Ti niŋdi tirena nima yi mi niŋ tirena maa a ni dii bi nyɛri ŋun yɛn tooi ŋun nyɛ bipolli n ni tooi akitili ka a wum nyaɣasim viɛnyɛlinga di puuni to di zuɣu ti bipola maa bi biɛni ka n kpaŋdi bi maŋa to amaa ti ni tooi yuusiri ti gurupu nim n niŋdi maa di mini ti niŋ ka a ku bori ni a ku yuusirila gurupu nim maa domi ban gba zaa duna ka salo n nyɛba to amaa bipola biɛni kamani yim bɔŋɔ zaa bipola n nyɛ muazu nim biɛni yusuf nim biɛni bi galisiya zaa n kpaŋdi bi maŋ pam to amaa Ti ni saha maa ka ti daa pun fiichi fiichi bi shɛba ka ban pun n zali lala yuli ka di zuɣu tinim mini ba kuli nyɛla chɛm ka n doli laasabu to ban na bɛ gbunni ŋɔ maa bani n nyɛ ti problems ŋɔ maa bani n nyɛ ti problems because ti ni niŋ active shɛli ŋɔ maa di tumi ni a yɛn acting nambɔsili n wuhi salo ka a shiri niŋli ka nambɔsili maa ka di yi polo ka salo maa nyɛli ka niŋ bɔŋ pam to di zuɣu di zooya pam ka a nya kaman n acti sinii ka di yɛn mali nambɔɣu di bi yiri dabba sanna ŋɔ na hali yi bipola ŋɔ maa sani kaman ti ni daa niŋ li shɛm ka bi piili kaman ti ni niŋdi ti nambɔsili maa shɛm maa ka lala ka pumpɔŋɔ bipola maa niŋdi maa. To di hali ban yi bɛ sinii maa puuni di dii ka nambɔsili pam di kuli nyɛla gayi ŋuni ban daa boli maa ni gaidɛm gaidɛm gba yɛli kamani gayi gayi yɛltɔɣa n yɛn nyɛli to amaa ti yɛli emotional scenes ni o kuli n demonstrate ka a kuli nyɛ kamani nambɔsili bɛ n zaŋ o nini ka salo maa piiri nambɔsili maa ti dii bi nyɛri zaŋ chaŋ dabba ŋɔ ban sani amaa paɣaba maa ban ŋuna o Naawuni gaafara ti tooi mali lala bihi ban pam gba ka bi kpaŋ bi maŋ pam to di zuɣu din bɔŋɔ din kuli zala yin bɔŋɔ ŋɔ zaa zuɣu ni yi bipuɣinsi ŋɔ maa zaa zuɣu ni ka komɛdi konko di kuli ti lahi niŋ komɛdi maa kamani India hali pumpɔŋɔ komɛdi m pa n nyɛ number one stand in India so far as lala Bollywood movies maa concern bɛ mi niŋla bɛ comedy maa n tamdi story line zuɣu to di zuɣu din kuli yɛn nyɛ lari ŋɔ maa ka bɛ ti gbaai li yim masaka lala ŋun ni niŋ na ka kuri lari maa ka ŋun noo la niŋ a ka kuri so di ti naan niŋ versatile ka a be kpe ka be kpe sababu ka niŋdili niŋdili ni jiri ni ka niŋli ka ti nyɛri comedy aspect maa a niŋgbuna ni di nyɛ comedy maa ka a ku niŋli ti mo zaŋ to up to comedy n ku up to neat sababu ma ti zaa ti pili lala ti pili lala a mi bigiri maa naa yi drama maa ti daa niŋmi ni di kuri salo la so ti mili pam a boli maa naa ti zaŋ o film shɛli na diɛmmo niriba daa yuli wai masa bira laya pam ka pili film maa pam n nyɛ story n nyɛ comedy so dim tum naa to miri zaa zaa maa ka a ni tooi n acti nambosi maa ŋuna ha pam hali n yɛn tooi niŋ nambosi gba ka niriba bi nyɛli domin niriba ni pun niŋ nambosi shɛli ka bi nya maa so nyɛ to niŋ nambosi shɛli hali ka ni tabi ti zora ka nya mari bia ka niriba bi fiili li. Domin bɛ pun nya ka shɛba niŋ ninvuɣ shɛli din niŋ very effective n-gari nyin beni ŋɔ. To di zuɣu di taala prep di kpɛhila shikuru maa ni a kpaŋ amaŋ ka a niŋ wula ka a kpaŋ amaŋ n-overdue yi binyɛr shɛŋa din ni tooi n-che ka bɛ yɛli ni kai zaa ka zaa baŋ m-bala ka a nya di chɛ shɛm bɔ. Ayi so yi ni tooi yuya ka yɛli ni ʒi timsili bɛ a zuɣu n nyɛ yila n nyɛ movies ka a tooi blendiri dibaayi maa zaa wula ka a niŋ tooi niŋdi because di zaɣ yini kam di bi niŋ easy di bi niŋ easy because ti ni daa yuuni sinii maa ti daa yuunila sinii shɛŋa din daa mali yila din daa nyɛ Indian movies ŋɔ ban movie maa daa chanimi ni yila ŋɔ zaa balibu hali bɛ daa mini yili yili shɛli ban sinii maa puuni ka ti bi wumdi bɛ ni yɛri yɛltɔɣa shɛŋa maa gba ka kuhira because Naawuni taba la rhythm Kamani niɣim lɔŋ m-bala n-yila din yɛn che ka ŋun bi wumdi ba yɛltɔɣa gba ka a yi wum li ka di niŋ a yoo a nya to di zuɣu nimaani ka ti na pun adapti lala style ŋɔ zaŋ chaŋ bɛ yila ŋɔ di zuɣu ti daa pun mila yila ŋɔ pɔi ka naan ti kpe sinii ŋɔ acting ni ti ni daa pili chana ka ti ti yɛli no di tu ka ti introduce yila maa gba niŋ di puuni so a pun mi binshaɣu ŋɔ ti yɛn zaŋli pahi binshaɣu ni maa mi a dii ku nyɛli ka di nyɛ problem pam so yila ŋɔ n daa miri pam hali gba ka chaŋ yila so gba gba bini nyɔni presby JSS n bala maa di sa middle school n daa yɛli nimaani ka ti daa chaŋ shikuru ka bi daa mali lala yila yila nima ka wuhiri ti yila kiis ni binyɛra ni so ti daa pun mi dinni maa shikuru pɔi ka ŋɔ maa naan ti kana to di zuɣu ŋɔ maa ni daa kana ka yɛn kpɛ yila maa ni n maa pun mali di baŋsim biɛla shikuru to din ka yɛn mali paari di puuni ka nyɛ ka di chana di zuɣu a yi sabiri sinii maa kanna din ti tu gba di yila bɛ di puuni gba di ko n yimi dɔni N waa kamani kpɛ ŋɔ di tu na shɛbisi yila yila maa mi yɛltɔɣa yɛn nyɛla ŋɔ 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 a gba bi so a ku yilli di yɛn ka ŋmani ti ŋmani sinii maa tini ni pun nyɛ bin niŋdi shɛm maa doo ni yɛn niŋ di chɛ ka ti dini maa bɛ di ko n nyɛ na dini maa di pa shɛli nyin kahim la maŋa zaŋ kpɛha to ŋɔ maa ŋɔ di fiɣisirimi chɛni zaŋmi fiɣisi Zaɣ gbaai shɛm ŋɔ kamani foon ŋɔ ni ʒiya ŋɔ ka di baatiri biɛni di baatiri ka di ŋɔ baatiri ŋɔ mashini ŋɔ baatiri a ku zaŋ kara a zaŋ fiɣisi so ti ni yɛn programme sinii ŋɔ ti programme kamani zoma nambɔɣu ŋɔ di mali di yili shɛli di ku chɛri salo ni ti nyɛri di yila maa ti daa ŋmɛ yila maa ka Dagbaŋ bia bɔhi ni noo ni ka sinii yila m-bɔŋɔ Ŋun ku wum di nyaɣisim ka yɛli ni a nɔ ni ka sinii yila m-bala ka n yɛli sinii yila ŋun yila ŋɔ n ku ka di mali daliri din tu ni ti ŋmɛli shɛm ka ti ŋmɛli maa ka ka n tɔɣisi o li biɛla ni ka o yiɣisi kpuɣi o nuhi so yila maa di gba yɛrila yɛltɔɣa sinii maa puuni to di zuɣu kpaŋmaŋ ka chɛ kamani Sinii maa sɔri maa ni chaŋ shɛm maa ka luɣ shɛli polo a ni ŋmaai ni a kpɛhi yila maa puuni maa ka a fiɣisi li mi ka di fiɣisi li ka di di kpɛrikpɛri ka ka a dihiri li fɔsiri li ni di shɛm ku di zaŋ ka di kana n-ti fiɣisi dede so di ku kana ti paai nimaani ka soli yaa kamani sarati a daa lɔri ti yuli yila maa no ni mamma yɛn program li mi a lan lɔri ti yuli kamani so garigu ni mamma yɛn pam kamani no bɛ program la biri maa ti sinii maa so yila maa nyɛ sinii maa sinii maa gba nyɛ yila maa ti mali shɛli n taali n taali maa bin gbaagi bia maa yidana n zaŋ o chaŋ ka o bali sokam tiŋ maa ni ka bɛ zaɣisi ni ban ku tooi n kpɛhi bɛ nuu di puuni ka polisi nim maa zaŋ o ni pirigi yila maa yili chaŋ shɛm a yɛn baŋmi kaman noo yila ŋɔ bi program li mi n ti sinii maa a nyɛla chaŋ shɛm doo fa niriba pam tryira ka ti kuli yuli bi sinii kanna ka bi ti ŋmɛ kaman yili shɛli zaŋ niŋ background gba pun nyɛli ka a nyɛli fine ka di tooi lu n-ti sinii maa ka shɛba beni sinii maa kuli chaŋmi ti do ka kpe ni yiya maa Kushaɣu kushaɣu ka ka sinii maa mi be kpe ni naya. Ka bi ŋmani taba. Okay. To Naawuni gum ti ka chɛ la. Amin. Ya Naawuni gum ti ka chɛ la. Amin. Lala maa n jɛli Naawuni n jɛli yɛltɔɣa. Okay. Ka ku ti ti niŋ shɛli ka di bɛ di ko ka ŋmaa bɛ di ko maa di malila vi. Okay. Alhaji ti saha maa zuɣu ni bala but before ka a yɛli a kpalim kpaa yɛltɔɣa. Mr. Razak o film nim zaa din sani n nyɛ o favourite. Man ka favourite. Man films maa zaa nyɛla n favourite. So a yɛn piigi a best three movies din mini din mini din. Zumo. Zumo ni pii zumo. Okay. Ka labina n ti pii n taali shɛli ni kuli yɛra balle yili shɛli ti ni daa tigisi maa. Yes. Ka labina n ti n kpe zibisim ni. Okay. Ti to ti kpaŋ Mr. Razak yila nim mi first, second, third. Din sani yɛn doli. Man yila nim maa ŋɔ maa zumo maa nyɛla n favourite. Hali a ni daa yuli dama n daa perform li pam zumo ŋɔ. Zaa waabo ka labina suɣulo sokam mi ka n lahi perform li pam suɣulo viɛli pam maa n perform di gba zaa pam din n pahi ata n duuma Naawuni taali o kali ni ti ŋɔ di zaa daa nyɛla din fiɣisi sinii puuni ka n chɛ ka lala yila nim maa pam. Wow. Alhaji saha maa zuɣu ni n ku bahi but pɔi ka a yɛn puhi niriba ka n bahi daa ŋɔ maa shɛm ka nangbani kpeeni n ku nyɛli ghetto nangbani kpeeni ŋuma ŋuma simli films mini n nyɛ yɛm na maa gani n lee control yɛri market maa gari bi kpee. Ma ti na ʒiɛɣu so n na ku tooi n dee n daa ti nima zaŋ chaŋ bini maa polo. Okay. Ma tini n chɛ ka salo maa na mi ni bi na niŋdi sinii. Okay. Salo nima tini n chɛ ka salo na dihi tabili kamani sinii na bɛ Dagbaŋ. A gba Sasimli yiri kani n ŋɔ tiri kɔbu sona maa ti. N ŋɔ industry maa di kpiya ka di wɔɣa. A yɛn baŋ a ni baŋ n nyɛ ti niŋ a program shɛli ka niŋ fooni bin yɛla ban bɛ sinii maa puuni ka di mali nyɛvili maa. Okay. N lahi nyɛli yi ŋmɛri naŋgban kpɛli yi bi maani kpi yi chaɣ ti kpɛli yi bɛn pa goli yi kula gbaai so lahi bahi. Okay. Alhaji bari ka a mali puhiri suŋ na. Ku puhirila ŋun kam zaa ha baŋ kuli tam di NTV ka n puhiri n kuŋ kpɛrila NTV manager Enoch a ku wumda n salute a pa a chira jilima pam ka bi zaa chiriti jilima na a chaɣ ti tiri tab jilima la ka labina n ti puhiri nyinsab kusi ka puhiri n paɣa ŋun nyɛ di Haji Saida ka puhiri n wali yira ŋun nyɛ Haji Kusum ka puhiri n bihi maa zaa ka lee labina n ti puhiri ŋun kam so bɛ Dagbaŋ sinii ni bi kpaŋ bi maŋa ka bi zaŋ bi zaɣa niŋ ti sinii nim maa puuni a gba yaa ka yɛli ba ni kaman yuuni ŋɔ Naawuni yiko ni o nam puuni bi chaɣ bi nina bɛ kaman simli filimsi nima Naawuni gaafara ti nyɛla ban yɛn sɔŋ ba li saŋkusi ka ba maa ti yiɣisi n yɔhiri tiriti di Dagbaŋ bia yɛla ni ti niŋ zuɣu maa di ni di ŋmani distaam ni di labi nyaanga pam ka ti kpahi ba bɛ ʒimi bahina ka ti maa kɔhi Domin a yi yuli bini maa a yɛn baŋ ka bi fiɣisila filim maa ti ni fiɣisirimi bini maa yi ku yɛn nyɛ ka a fiɣisili ka di doli a nyɛ bɛ o amaa ka niŋ ka kpaɣa kpaɣa biɛni na a baagi ba to di zuɣu bin gbubi ti shɛm maa ti paɣaya amaa ka lee kuli kpahiri ninvuɣu shɛba ban paari ti ti kasɛti nim la bi zom Naawuni bi zom ka chɛli domin kasɛti nim maa paari tibu maa dini n yɛn ku ti industry maa dini yɛn kuli domin Kamani di yɛltɔɣa be di puuni pam afanima zomi Naawuni n-tɛhi haramu dibu gba di pun bi bela. To di zuɣu ban rɛnti ti kasɛtinima maa, ban voori niŋdi foonnima la, ei, ti yɛn yɛliya mi zomi Naawuni, zomi ka chɛ di chili ka tuma maa ti nya ti. Zuŋɔ ti daa yi ni yila niriba pam kana ti yiɣisi nti yɛli ni ti ku kpaŋ timaŋa ka ti labina yila maa puuni ti niŋda. Ka a yuli a yɛlimi ti n kpɛ di puuni liɣiri a li ka a dee a yɛn nya to di zuɣu bini niŋdi ti a yiɣisi shɛm ŋɔ maa din ni man chɛ ka Dagbaŋ ti sinii nim mini ti yila nim zaa sa ka di labi nyaangi maa ni ku mali yɛltɔɣa shɛli Ti paɣaya pam Alhaji Ahmed Adam o damli ka a wum ŋɔ maa Mr. Razak from day one ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ o yihi sinii palli na dini nyɛ Zomma Nambɔɣu 5 and 6 1 and 2 beni 3 and 4 beni 5 and 6 maa gba zaasa nyɛla din yina Naawuni ni o yiko puuni. A ni mi ka bɛ kɔhiri sinii luɣili kam zaasa bɔhindi yɛla. N yɛn zaŋ li ka puhi n kpɛla simli nti puhi niriba ata. Tuuli n yɛn puhila zimbu puhiri sɔŋ nyɛla din chani a sani. chairman, FIPAG chairman ni puhi ka paɣa pam ka puhi n role model n mentor n lahi bala ŋɔ maa ŋuni nyɛ Ahmed Sani minister puhiri suŋ nyɛla din chani a sani ka pa maagi n maŋa puhi the one and only PR Muhabbat Haji Jumai Saida sweetie I love you zuŋ ŋɔ n ku yɛn ʒinila Alhaji sani n declare yurilim maa a ʒiya ni ni n ti nya n suuchiri baati zuŋ maa hali a yɛn Mali so yoli yi bɔri kpibu ni mali maani so yoli yi bɔri kpibu di puɣisiri o mi maa zuɣu a yoli yi bɔri kpibu to man ŋɔ kani Wa shee n labi tɛhiri zuɣu zuɣu dabisi ŋɔ kpɛ ka saha yɛn saɣi ti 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 na ku teera ni pumpɔŋɔ asafeeli saa labila alaaba dali kuriga anii zuɣu ni ka asafeeli saa pɛ n paari na Abdulbasit Kulichiri ŋun nyɛ producer zaŋ ti program ŋɔ ni puhi ka puhi pam ni crew maa zaasa nangban yinga amaa tin Dagbamb naa Abila ni zaŋ puhiri suŋ n zaŋ ti a Yes, Rahim Rahim be Abinchi ni Nasara o sitɔɣu ni ni puhi ka puhi pam o zaa nyɛla ninvuɣu so ŋun doli program ŋɔ ni Nasara production gba crew maa zaasa nangban yinga. Ti ni labi deei sinii maa taachi, di taachi maa nyaaŋa ti ni zaŋ samari kuɣu shee yɛltɔɣa n-zaŋ ti a na. Di nyaaŋa ka a bi lahi nya ti shee bakɔi shɛli din kanna ka m bɔri ni a baŋ ni n yuli m-booni Abdul Somed Samakusi, Abdul Basit kuli chirim producer, Nasara Zaid m personal manager. Kpe ka m mini ba zaasa n-ti tabili Alhaji Ahmed yɛn zaŋ ka chɛbisa shee bakɔi shɛli din kanna. Maasala. Zomma nambɔɣu 5 and 6. Man daa pun yɛl a gbɛngbɛri yɛligu ni me neei man ka yaafii ka dabara. Ŋun bɔra n-gari a dabara. Pumpɔŋɔ ka ti yɛn pa che sakɔriti zali ka vali toya. Zomma nambɔɣu 5 and 6. Sinii ŋɔ piligu maa daa malila maamaachi pam nambɔɣu noli. Hali wayo, di nambɔɣu maa na kuli karigirimi na. Mari daa zami ni o paɣa ŋɔ ku nya bia ʒili o naba ayi zuɣu. N po n Duuma Naawuni ka bi labisi. Yi ti nya bia n-ʒini yi naba zuɣu, Naawuni teemi n nya vi shɛli. Amaa Naawuni ni kuli bahi niŋdi ka bi maani so shaawara la zuɣu, o paɣa maa daa ti kpuɣila puli nti yɛn dɔɣi ka dɔɣila jɛhi. Ka yɛla mili, ti zaa daa yuunimi, wula ka Mister Razak yɛn niŋ? Domin gbaali maa daa pun niŋla tom pam. Kom kam ni zɔri ni di soli la zuɣu, o yili kpɛrila ni n-daa bol o nti yiligi o TV ni o kɔhi ti o ka o niŋ suuna. Ka o yili kpɛrila ŋ-ŋɔ paɣa yɛli ni di ku niŋ, ka zaya ni din dee yi niŋ, o ni dihi Mister Razak mini o paɣa ŋɔ vi shɛli bɛ nini ni na ʒi n-nya. Ashee Mister Razak yili kpɛrila ŋɔ daa lahi zaŋla o paɣa nɛma puhi o ni o zaŋ ti ti o paɣa maa ka bɛ niŋ suuna. Ka o paɣa ŋɔ ŋun na bi mi di yɛla ka tahiri TV zuɣu ŋɔ suuna ŋɔ niŋbu nyaaŋa ka ti kum yihiri bo soli n-che ka o baŋ ni Mister Razak paɣa maa ni daa ye neen shɛŋa maa o nɛma m-bala. Ti paɣiya pam. A ʒe ni a ni daa chɛ ka n zaŋ o maa yina yiri shɛli maa, Naawuni zuɣu. Domin m boli chɛ ka n yɛli lala, ti zaɣ yino kam na bɔrila lala leesi maa gba na ti da. Ka ti ku doli doli li, ka lahabaya ti wuhiri ni ɛɛn, a ʒe ni nyini n-daa ti o. Shakiba, a biɛɣu palim maa. Zomma nambɔɣu 5 and 6. O yili kpɛrilan maa ni daa ti dolisi ti yihi nɛma maa niriba ni la zuɣu, Mister Razak paɣa maa daa kahi zo ka zaŋ bi yino chaŋ ka chɛ bi yino sɔŋ Mister Razak domin bia maa paai tariga. Ka bo dahima nti paai tarigi ŋɔ, ka daɣila Mister Razak paɣa ŋɔ ni labina, ka fakari ŋɔ ni za Mister Razak zuɣu shɛm ŋɔ, lala n-kuli yɛn nyɛ li, ka di yi ti taɣi di nyaaŋa balibu ka paɣa ŋɔ yɛn yɛli ka labina. Zomma nambɔɣu 5 and 6. Sample Production sinii m-bala, ka di gahim kpɛrikpɛritiba kamani Mister Razak, Dakoli, Bintu Salima, Haji Jumain Saida, Baliŋkpaa, Balchisu, Alhaji Asima, Bashiro, Aisha ni ban pahi. Sinii ŋɔ be a mi bin kɔhiri sinii shitɔɣu kam tiŋkpansi la kuhim bi ya dahi dali. Di zaɣ bɔbili maa be Zampul Production, Atahi Base. Sinii maa ka ti boli Zom Ma Nambɔɣu 5 and 6, yulimi li. Karimbɔŋɔ maa yaa, n daa bi kpe ŋɔ, chɛ ka n nya biɛla. Man nyɛla takayihira n-yɛn zaŋ li bi kuli nti zali yuli Dagbaŋ. Dini n-tɔhi liɣiri n-zaŋ ti a ba, ka a zuŋ kpuɣili kana n-kara. Wayo! Wai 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 wai! N nya ziliji n-ku kpe ti ŋma kɔna ka yu mɛ waa n-dɔɣigi n doola. Nyini a bi yihi a nini ka chɛ ma, yɛn bua ba ka bua ba. Mira! Jesu! A a a a nya n-nyɛri ninfɔŋ shɛli ŋɔ ni piɛba fiɛbiri biɛɣu wula? Oh my God! Kaman ko she nyaandoli maa bala. To n-yɛn zaŋ mi gili ya ŋɔ zaa. Mabim yi ti yɛn kpaai sari baa, o ganigani n-yiɣisira. Bi yɛrigi ŋun ku wum chɛli zuŋɔ, o san wum Naawuni ni ti soochi. Ban yɛli ya a yi naai bindira ka o yɛn a bi naai li. Bua mali kpahi o, bua ka a ni maŋ ni naai. Ba ma mini a bi yini. N yi to ʒiya ka n daa kana. A ku mi nima shɛŋa daa ka n gba mi. Ka gbaagi Ankara nim niŋ ma marahaji. Liɣiri maa su gabili. Sama ko che. N ba kpa bɛ n boli ma laa yuli maa. Masa Markoche biɛhigu ŋmanila China tikura lana, ka pali ʒimi nti pili o tiba ni yibu, o ku baŋ ni o kpirim maa. Ni yɛ shɛm maa, zilijiri ka Dagbaŋ. O tuhi kuli Dagbaŋ. A o pɛ, a kuhi ti ma. Wumpini n-ti maŋ o zaa wumpini. Naa tooni yi waɣa ka wula, nyin baŋmi ni so lana m-bala. Samari Koche Ankara sheebu dali, o daa baŋ yɛlli ŋɔ gbunni. A yi kpɛrila mi hali dibu gba o je dibu. A nya ni ka a kani shɛli, nyin kpɛrili ni o kpaŋ. O kpaŋ kɔŋ kpe n-shɛb o shɛm maa, ka yɛtɔɣ shɛli n-kul nyɛ li. Daŋ yɛnli ni puya ka chɛ li ka baŋ din daŋ yɛnli ŋɔ dini mali malaʒibisi. Yaɣa chana. N dila laɣiri. So chaŋ ti deei. N laɣiri. Dim suuli bɔ ka a ʒiri ŋɔ. Samari Kooshe 3 and 4. A yi di saɣimanna. N yuli m-booni Abdul Somad Samakusi. Mani n-nyɛ ninvuɣ so ŋun dariti Samari Kooshe. N tiɛha ti daa nyɛla ban yihi di 1 and 2 na ka yi daa taɣi deei li pam ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ. Ti lahi nyɛla ban labina ni di 3 and 4. N tiɛha a daa yuli 1 and 2 maa ka so n-daa yɛn yɛli ni lala sinii ŋɔ maa di nyɛla din mali tuɣili. Naawuni ni o yiko puuni ti daa lahi kpe nimmoo puuni n-daa lahi mali shili ka 3 and 4 maa gba zaasa shili bi. Ka ti daa zaŋdi tiri ya n-ti a 1 and 2 maa ni di daa nyɛ bia ni yi fɔŋ ni labi o ya tiŋkpaŋ shɛm. N tiɛhi ni ŋun nini pa neei gari o yanima maa so ŋun ni chaŋ fɔŋ ni maa o bɔhimla binyɛr shɛŋa ɛhɛn ka daa nyɛ nachimba pahi o maŋ zuɣu ka bɛ chaŋ gili li tiŋ maa ni n-gabira n tiɛha din ni ka di daa be ka o daa ti miiti o mita silimiinsi n-yɛli ni ka o miiti o mita n tiɛha o daa gɔŋgo nti kpe o fɔndi kpee yɛla ni din daa kana shɛm. Baatira bi nyɛ din chaŋ ti lu shɛm dini n-daa suui ti labi n-lahi kpe nimmɔhi ni n-daa meeki shuwa ka 3 and 4 maa gba zaasa kana n-tiɛhi lala sinii ŋɔ maa mi ti ni daa yihi 1 and 2 maa na n-tiɛhi response shɛŋa ti ni daa nya di daa niŋla overwhelming niriba nini daa tiɣiya pam niriba daa mali suhupiɛlli pam zaŋ kpa lala sinii maa polo bɛ daa yɛli ti ni ka sinii maa n-tiɛha di shiri kuli bela viɛnyɛliŋga because Di nyɛla komidi muuvi di nyɛla asafihili sinii ka asafihili yɛli bɔra maa zaasa paai maa mi ka bindirigu yɛli bɔra yi ti paagi di wuhurimi bindirigu maa ni yɛn nyaɣasi shɛm di zuɣu salo ban daa yuli 1 and 2 maa n tiɛha bi daa di shɛhira ka yɛli ti ni kamani sinii maa nyɛla din viɛla di zuɣu ti daa maai ti maŋ pam ti daa je ni 1 and 2 maa ti mali yaa gari 3 and 4 maa so Naawuni ni o yiko puuni 3 and 4 maa gba zaasa ti daa kpɛ nimmohi puuni ka daa kpaŋ ti maŋ pam Ka di gba zaa sa lahi mali asafihili la n-ti Samari Kooshe 1 and 2 daa nyɛla din yina 3 and 4 maa gba zaa sa yina. Man ŋun ʒiya ŋɔ n-nyɛ Inusa Shahadu ka sokam dii mi ma Chief Kpalinkpaa. N tiɛha sinii shɛli yɛltɔɣa ni yɛn yɛli ŋɔ din ka ti boli Samari Kooshe. A yi lihi laa sali ni ŋɔ maa n tiɛha Samari Kooshe ŋɔ maa Di chaŋya pam ka di kpee na kani ti ni ʒiya ŋɔ komɛdi filim puuni bee filim shɛli din nyɛ komɛdi ka lahi mali hankali filim maa kpee na kani di zuɣu a yi lihi samankooshe a ni nya ka salinima maa ka hankali bɛ dinni ka lari bɛ di puuni n tiɛha samankooshe mini manija ŋun nyɛ abdulbasi kulichire Ŋun nyɛ ninvuɣu so ŋun tabi sɔŋ Samari Kooshe ka filim maa nyɛ din chana. Sokam mi mi ka Kulichire Films bɛ yi ti zaŋ kamara n-yaai sinii shɛli, sinii maa di ŋmahingbaŋ bee di kpee di kani. Di zuɣu ti suhirila salo ni bɛ kpaŋ bɛ maŋa Samari Kooshe 3 and 4 di be soli kanna. Din yɛltɔɣa ka ti kuli yɛri ŋɔ maa a yi yuli li a ni nya kaman gbaalo M mini m ba wulana ti ni daa tab daari shɛli, dama waya n-tuui ma, a daa na nyɛ o ni zaŋ o gbali kana ka n darigi li shɛm. To tirɛɛn fo ŋɔ n-zaŋ n yaannim bukaata ni n tima n-chaŋ Ankara ni dabara maa nti deei ma hachi ka bɛ tim o na ka o ti kɔŋ ni o zaŋ o zilinli ŋɔ n-yɛli ma suhumahili ka yɛli ma yiriŋ ka dee bi mi ni a ŋme jɛŋgbini bia. To ka so n-yɛn yɛla ni nyin nyahi a yaaŋa zuɣu ŋuna a ku tooi lan kali li gbaai. To di zuɣu lahibali shɛli din beni ka chibi kpaliŋkpaa, zugaba naa, binkpula naa, gbaalo n-tiɛha ka di zaa kana ti qualify ni toliŋ duɣu. Ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ maa m-pa nyɛ toliŋ duɣu. Ni yɛn zaŋ yɛltɔɣa shɛli ti ya bahigu nyɛla sinii maa. Kpaŋmi yi maŋ ka yi kpɛhi Samankooshe nuu ni. Naa niŋ abarika niŋ m ma bi so ŋun sabi salinli maa, ka niŋ abarika niŋ ninvuɣ so ŋun zaŋ kamara n-yaai li, ka niŋ abarika niŋ ti ban atili maa. M ba naa samnim zaa be di puuni, ka so n-yɛn yɛli, Di zuɣu n puhi suŋ chani n ŋahi maa sani, m puhiri m ba naa sam, ka puhiri crew maa zaa. Chief kpaliŋkpaa, di yi tooi bela, ti ni kuli ti ba yili. Warili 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 pɔbɔm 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 wa n-nyɛ ziliji n-nyɛ ziliji wai ni nyɛ ziliji ŋɔ shɛm ŋɔ naawuni sa chɛ ka n nyɛ ti daa nabila wai warili maa m-bala warili maa m-bala warili maa m-bala Abrante wa Dɛna n-nyɛ ziliji eh Dɛna n-nyɛ ziliji eh n-nyɛ ziliji Ziliji maa eh kpɛm. Da saa ka sani yɛn saa dede ne wɔ ha. Wo ba nyɛ ziliji nyɛ ziliji dɛn na woyɛ nyɛ ziliji saa na ɔmo kɔ yi saa. Ni yɛ sɛ maa ziliji ka Dagbaŋ a nyɛ bɛ o man kana yɛ ŋɔ mini kani ma n buri shee pam n ku chɛ ti ŋma kona ka yu mɛ wa n dɔɣi n doola. Ah wo pɛ. Eh? Wo pɛ. Wo pɛ. Ee n bɔra. Ɛnde fa sika bra na mi ntɔ ma wa. Ka kɔhi ti ma. Ɛɛ mɛtɔ ama. A kɔhi ti ma ziliji maa. Wei ɔ ɛɛ mi ankasa mi dia mi papa na ɔwuo ne mi nana na ɔmo gya ama mi. Wei deɛ sɛ scraps wɛ scraps ɔ scraps. Yɛ du mi yɛ du mi yɛ du mi kuli Dagbaŋ. A kɔhi ziliji maa ti ma. Well a kana ti yuli 3 and 4 maa lot of energy, lot of time, lot of resources nyɛla tin ku binshɛɣu zaŋ niŋ di puuni a yɛn compare li to 1 and 2 maa di ni chɛ ka di mali yaa pam n gari 1 and 2 maa because a yuli ti ni daa kpaŋ ti maŋ shɛm 1 and 2 maa ni 3 and 4 maa ti kpaŋa ti maŋ gari la arizichi shɛli din daa di niŋ 1 and 2 maa ni 3 and 4 maa ni di dimi gari lala hali a yuli 3 and 4 maa di luɣu shɛli biɛni ka salinli maa ti wuhiri kamani ti yɛn yila tinkpaŋ maa n labi Ankara ti daa lahi nyɛla ban va tabi chaŋ Ankara n ti ŋmaai lala siini ŋɔ maa di wuhirimi kamani ti mali nimmɔhi pam zaŋ kpa tuma maa polo. A yi tumdi tuma ka tuma maa ti bɔri yɛl shɛli, ɛɛh a kpaŋdila a maŋa n-nyɛ lala yɛl bɔrili maa zaŋ ti li. Di zuɣu sinii ŋɔ maa, 3 and 4 maa, ti ŋmaai la Dagbaŋ ŋɔ ka lahi ŋmaari shɛli Ankara. So ni ku n yɛli li shɛm m-bala but n yɛn puhimi ka paɣi kpɛrikpɛritiba ban be sinii maa puuni bɛ nyɛla ban kpaŋ bɛ maŋ pam ka lahi puhi ka paɣi kpaliŋkpaa ti mini o ni daa lahi bala Ankara maa n-ŋmaagi Ankara since ka lahi labina ya ŋɔ nti lahi ŋmaagi it was a whole lot of energy that we, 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 we put together ka lala masterpiece ŋɔ maa yina di ni nyɛ Samari Koshee 3 and 4 and trust me ti daa niŋdi executive premiere gba niriba n daa kana they were very happy bɛ suhu daa paligiya pam ti daa kuli gahila nuu boli asanzanima yi bi kana ti nya 3 and 4 maa ti ni niŋ li shɛm bɛ ni yi tiɣi pɔi ka ti naan zaŋ li kpe daa and Naawuni ni o yiko puuni bɛ ni daa kana ti yuli bɛ nini daa tiɣiya and ka bɛ suhu daa lan paligi pam but n ku yɛn zanimi ka ŋme kuŋ n-zaŋ ti ti movie industry ŋɔ maa di nyɛla din bɔri tab sɔŋ pam di bahi bahi ni ninvuɣ shɛba ti ban pushiri maa di ti bɔri tab sɔŋ pam ka a yuli ka sinii ŋmaai Tamale ka lahi ŋmaagi Ankara di wuhirimi kaman ka laɣibihi n-di niŋ sinii maa puuni maa and sometimes Ka nyu shɛli din yɛn yina maa ka ti lihi ka tooi n-nya lala suhukpeeni maa yi zuɣu yɛn n-ti ti lala suhukpeeni ŋɔ maa. Di zuɣu ti yi niŋ ŋɔ maa ti yuundila yi nini ni yi tabi sɔŋ ti. Hali a yi bi tabi sɔŋ ma ŋun yɛri ŋɔ, a yi bi tabi sɔŋ ti crew maa but ŋun kam actiri Dagbanli sinii ka a mi ni kaman o kpaŋdi o maŋa ɛhɛn di malila bukaata ni yi tabi sɔŋda din chɛ a ti kpaŋdi ti maŋ kaman ti ni pun niŋdi shɛm ŋɔ maa. N yɛla ni kaman ti shɛba beni ka laɣ shɛli din yɛn yina maa but sometimes Niriba yi yuli li naai ka bɛ suhu paligi ka di shihi niriba suhi ka ti niriba suhupiɛlli. So beni m-pali shɛli o di mali suhusaɣiŋgu ka yuli sinii maa ka o suhu paligi. Dinnim ka ti yuuni pam n-gari laɣ shɛli ti ni yɛn nya. But all the same nira yi tumdi tuma ka nya anfaani di puuni a ŋun paɣi ŋun nya di zuɣu anfaani maa yi kana bee anfaani maa yi kanna ti nyɛla ban yɛn paɣi di zuɣu. Ti ŋmɛri kɔŋ tiri sokam zaasa. Tabisɔŋ, a yaa tariga, a tabisɔŋ yɛn nyɛla sinii maa ka a yɛn pii hali zaɣ yiŋga. Ti nyɛla ban yɛn pɔhi pam ka paɣa, ka a tabisɔŋ yi yɛn gooi la beyond a ku chaŋ ti da sinii maa ka yɛn sɔŋ ti mi bee n-yɛn sɔŋ Dagbaŋ kpɛrigu in any way. Ti ti niŋdi yi zaaha marhabi. Karimbɔŋɔ maa yaa n daa bi kpe ŋɔ chɛ ka n nya biɛla. Man nyɛla takayihira n yɛn zaŋ li bi kuli nti zali yuli Dagbaŋ. Dini n-tɔhi liɣiri n-zaŋ ti a ba, ka a zuŋ kpuɣili kana Ankara. Wai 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 n nyɛ ziliji n ku chɛ ti ŋma kɔna ka yu mɛ waa n dɔɣi n doola. Nyini a bi yihi a nini ka chɛ ma, yɛn bua a mi ka bua a ba. Mira! Jesu! A a a a nya n nyari uniform shɛli ŋɔ ni piɛba fiɛbiri biɛɣu ni wula? Oh my God! Saman kooshe nyaandoli maa bala. To n-yɛn zaŋ mi gili ya ŋɔ zaa. Mabim yi ti yɛn kpaai sari baa, o ganigani n-yiɣisira. Bi yɛrigi ŋun ku wum chɛli zuŋɔ, o san wum Naawuni ni ti soochi. N ba n yɛli a yi naai bindira ka o yɛn a bi naai li. Bua mali kpahima o, bua ka a ni maŋ ni naai. Ba ma mini a bi yini. N yi to ʒiya ka n daa kana. A ku mi nima shɛŋa daa ka n gba mi. Ka gbaagi Ankara nim niŋ ma marahaji. Liɣiri maa so gabili. N ba gbaagi. Sama ka o chɛ. N ba gbaagi bɛ n boli ma laa yuli maa. Masa Markoche biɛhigu ŋmanila China tikura lana, ka pali ʒimi nti pili o tiba ni yibu, o ku baŋ ni o kpirim maa. Ni yɛ shɛm maa, zilijiri ka Dagbaŋ, o tuhi kuli Dagbaŋ, a kuhi ti ma. Wum pini n-ti maŋ o zaa wum pini. Naa tooni yi waɣa ka wula, nyin baŋmi ni so lana m-bala. Samari Koche Ankara sheebu dali, o daa baŋ yɛlli ŋɔ gbunni. A yi kpɛrila mi hali dibu gba o je dibu. A nya ni ka a kani shɛli, nyin kpɛrili ni o kpaŋ. O kpaŋ kɔŋ kpe n-shɛb o shɛm maa, ka yɛtɔɣ shɛli n-kul nyɛ li. Daŋ yɛnli ni puya ka chɛli ka baŋ din daŋ yɛnli ŋɔ dini m-mali malaʒibisi. Yaɣa chana. N dila laɣiri. So chaŋ ti deei. N laɣiri. Dim suhuli bɔ ka a ʒiri ŋɔ. Samari Kooshe 3 and 4. A yi di saɣima na. Ŋun yɛri ŋɔ yuli m-booni Ibrahim Gbangba filim maa yɛlimaŋli o ni yɛn niŋ ka ŋunkam wum filim maa damli ka o kpɛhi li nuu ni filim maa din mali yɛm bahigu pam di zuɣu bɛ ni yɛn niŋ ka ŋunkam wum filim maa damli ŋun kpaŋ o maŋ ka o da filim maa n nya hankali shɛli din bɛ samari kooshɛ filim maa ni samari kooshɛ ni ʒiya maa To n ni yɛn yɛli yɛltɔɣa maa pam shee yi kpɛhila filim maa nuuni n nyɛ binshaɣu din bɛ di puuni din biɛni n bala ka n zaŋdi n tinya wuntaŋ ŋɔ ni. Finally crew maa bi daa galisiya first of all Kulichiri films ban nyɛ ninvuɣu shɛba ban ŋmaai lala sinii ŋɔ maa ni zaŋ puhiri suŋ pam zaŋ tiba they did a very great job. Di daa bi niŋ easy but they did very great ni puhi ba pam ni characters but before characters maa ni puhi n manager Aminu KF yes Aminu nyɛla ninvuɣu so ŋun kpaŋ o maŋ pam both ya ŋɔ mini Ankara maa zaa ni puhi pam ni o mini o seniors ni CEO maa zaa sa bi daa nyɛla ban kpaŋ bi maŋ so Kulichiri films ka n puhiri pam ni n kpɛri kpɛriti ba n ba ni Asam n yab kuɣu maligu naa o gba zaa sa nyɛla ŋun be sinii maa puuni Agboboloshi Abdulbasit Kulichiri Hadi, Sahad, Offset, Farhana, a lot, a lot ti ku tooi kali ba. Ankara kpɛrikpɛri taba Blue boy daa nyɛla ŋun beni ni puɣi pam. Chinto gba zaa sa daa nyɛla ŋun beni and ninvuɣu kam ŋun daa tabi sɔŋ sinii maa Ankara maa zaasa ni ya ŋɔ ŋun kam mali nuu timbu sinii maa ni a daa ti ti la kom ka ti nyu ʒiishee ka a ti ti ka ti vuhi. Ti paɣaya pam ni sokam ni sokam. Kpaliŋkpaa ni ku yɛn yɛli shɛm nyɛla n yɛn yɛli kaman sinii maa nyɛla din kpe daa ka ti bɔri tabi sɔŋ pam. Lala sinii ŋɔ maa Samari Kooshee 3 and 4 di gba zaa sa nyɛla din kpe daa. N pun yɛli yi 1 and 2 maa ni daa mali yaa shɛm maa 3 and 4 maa gba zaa sa nyɛla din mali yaa. N tiɛha yi daa yuli 1 and 2 maa ka yi suhu paligi hali this time ka yi pa taɣiri yuli maa shɛba pa booni ma Samari Kooshee maa. Ɛhɛn, yi ni daa wum nyaɣisim shɛli ka tooi booni ma laa maa. Din gari laa nyɛla din be 3 and 4 maa ni. So a yi na bi yuli 1 and 2 maa, di gba zaa sa is still available. A ni tooi nya 1 and 2 maa mini 3 and 4 maa zaa sa n-yuli. Ban mi daa pun yuli 1 and 2 ka guhiri 3 and 4, 3 and 4 maa m-bɔŋɔ. Na na n pahi ti zuɣu so. N pun yɛ wula yaa. Yaa chaŋ yaa n ʒe. Man ŋɔ yaa. Man chaŋla ka waɣili ti ku bela dee. Kpakpuli wari maa ni n kpɛna o ti nya ka n saɣim o jiɣijiɣi mi agu ni tahi kaɣili ko n tahimi ka bini dona a nyini kpani bɛn zaŋ laɣim ka o vɛmi ti zaŋ laɣim maa zaa shee a nyɛ baaji maa n ti zaŋli luhi tooni kuyi man yɛ yaa n ba wula man gbaalo n ku di so amaana ka o zaŋ liɣiri tuma ka o nuu sɔhira ka n gbaai timiya n daa tɔhila tusaata ni kɔbisinu n daa ma je sakiti n daa sabi ka n dii yihi tusaata ni kɔbisinu yaa bee daŋ yiŋ mini o paɣa bia daŋ yiŋa ka pip n yiɣiya o bia yɛ wula ka chɛri n bala maa di zuɣu man yihi n dini Wula ka a yɛli maa? Ya man daa yihila n tusaata ni kɔbisinu n-kuna domi so bi tim ma man chaŋ chani ni m mi bukaatanim ka n zaŋ chaŋ. Gbaalo, a mi ni a jɛrigiya bee? Wula? A jɛrigiya pam. Mani? A ka hankali. A ka hankali. Wula a po ma nuu? N bi poog a nuu. Eh, a po ma nuu. N bi poog a nuu. Bin daa zaŋ a na ni kpe ni a gba ŋɔ a gba ŋɔ man niŋ nimmohi hali ka ti kpaŋ. Ka a chani maa di daliya. Eh? A chani maa daliya. A bi mali. Wula zuɣu? Eh, a ka ʒiya ni. Ka a ʒiya ni n jɛrigiya? Eh, a jɛrigiya. A wula a gba jɛrigiya? Gbalo. Gbalo. Sɔŋ a hankali. A kuli ni niŋ ŋɔ ka mira. Mo chani o chani o o chani maa ka bukaata. Di kala bukaata. A daa chɛ ka n chaŋ chandi ŋɔ chandi ŋɔ chani Ankara chandi mini taala n nyɛli. A daa ni loori ka n daa kpe n-chaŋ maa. Ka loori ka n daa kpe n-chaŋ. A yuuni ma man di tim pam. N naba ala tampiŋ. A ni wula? N naba ala tampiŋ. A ni wula? N di n di yɛrila wula. A ni wula? N di yɛrila wula. Wula na. N naba ala tampiŋ. Zuya ala ka o zaŋ chaŋ zuya ala ka zuya ala yili n sɔŋ. Ka chaŋ niŋ jarim ŋɔ ka bɛ yɛn yɛli ka a a a a a ʒiya n yɛn yɛli jarim ka ba. Balo. Mani n-nyɛ Sulemana Mohammed Amin Bamba. Sokam mi ma la diɛma naa. Filim maa puuni bɛ booni ma la chaamani. Ti ko n-suhimi ban dari ti films ŋɔ maa ni ban lihiri ti films ŋɔ maa saha shɛli kam ka yi bo tabiri suŋ bee sɔŋsim din galisi pam m-mali tiri ti din yɛn che ka vinnyaɣili bi gbahi ti ka ti na ku niŋdi films maa tiri ya. Kamani lihi filim shɛli ti ni ŋmaari ŋɔ ti boli li mi Samari Kooshee. Ban pun lihi 1 and 2 maa bɛ daa nyɛ din chaŋ shɛm ka 3 and 4 lahi yirina. Di zuɣu ti ko n-suhila salo maa a yi na bi piigi a din cham ti pii 1 and 2 maa ka guli 3 and 4 ŋɔ maa di gba yi yina ka a piigi a dini. Di zuɣu kpaŋ ya yimaŋa tabimiya sɔŋmi ti din puhi ka paɣi pam. N yuli m-booni Yusuf Abu Turzun. Sokam mi ma la Baʒini. Kpɛrigu ŋɔ maa puuni lala sinii shɛli din nyɛ Samari Kuɣushi ŋɔ maa n-nyɛla naazo din ni. Yɛlimaŋli, sinii ŋɔ maa n ku tooi yɛli di yɛtɔɣa ti naai. Shee a gba ku piimi n-kuli ti yuli. A ni nya yɛlli kam zaa ha din be di maa pun nyɛ di tuuli din daa pun yina din daa be shɛm. O piimi ŋɔ maa gba zaa ka so n-yɛn yɛla. Puhiya ka paɣi. Finally ka n yɛn puhi ka paɣi n daŋ bani nyɛ ninvuɣu shɛba di bahi bahindi m ma ŋuni nyɛ Aʒiru kaya o sababiya ni ka m be dunia yɛlli kam zaa sa ni niŋda ŋuni ka Naawuni daa zaŋ n yihi ma na dunia ni puhi ka paɣi o pam m ba nyɛla ŋun lahi kani M biɛyanima, m paɣa, m bihi maa zaa ni m paɣaba maa zaa ban be dundɔŋ maa ni m paɣaba ban be dee ban be m be Naashuri yiŋa m paɣaba ban be Lamashaɣu family house m paɣaba ban be Labzɔro yiŋa m paɣaba ban be m be Koochi yiŋa m paɣaba ban be Mɛdi yiŋa ni luɣili kam zaa sa M paɣaba maa zaa ni puhi ka paɣi doo yi shɛli bihi nyɛ ya but ni puhi gba zaa sa yi tima strength pam personal manager Nasara Z ni puhi pam this time konko manager Abdul Somɛ Cyril Bayini ni puhi sokam. Karimbɔŋɔ maa yaa n daa bi kpe ŋɔ chɛ ka n nya biɛla. Man nyɛla takayihira n yɛn zaŋ li bi kuli nti zali yuli Dagbaŋ. Dini n-tɔhi liɣiri n-zaŋ ti a ba, ka a zuŋ kpuɣili kana Ankara. Wai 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 wai! N nya ziliji n-kul chɛ ti ma kɔna ka yu mɛ waa n-dɔɣi n doola. Nyini a bi yihi a nini ka chɛ ma, yɛn bua a mi ka bua a ba. Mira! Jesu! A a a a nya n nyari uniform shɛli ŋɔ ni piɛba fiɛbiri biɛɣu ni wula? Oh my God! Zaman kooshe nyaandoli maa bala. To n-yɛn zaŋ mi gili yiŋɔ zaa. Mabim yi ti yɛn kpaai sari baa, o ganigani n-yiɣisira. Bi yɛrigi ŋun ku wum chɛli zuŋɔ, o san wum Naawuni ni ti soochi. N ba n-yɛli ya a yi naai bindira ka o yɛn a bee naai li. Bua mali kpahima o, bua ka a ni maŋ ni naai. Ba ma mini a bi yim. N yi to ʒiya ka n daa kana. A ku mi nima shɛŋa daa ka n gba mi. Ka gbaali Ankara nim niŋ ma mara haji. Liɣiri maa so gabi. N ba gbaali. Sama ka o che. N ba gbaali bɛ n boli ma laa yuli maa. Masa Markoche biɛhigu ŋmanila China tikura lana, ka pali ʒimi nti pili o tiba ni yibu, o ku baŋ ni o kpirim maa. Ni yɛ shɛm maa, zilijirili ka Dagbaŋ. O tuhi kuli Dagbaŋ. A o pɛ, a kuhi ti ma. Wum pini n-ti maŋ ŋɔ zaa wum pini. Naa tooni yi waɣa ka wula, nyin baŋmi ni so lana m-bala. Samari Koche Ankara sheebu dali, o daa baŋ yɛlli ŋɔ gbunni. A yi kpɛrila mi hali dibu gba o je dibu. A nya ni ka a kani shɛli ni kpɛrili ni o kpaŋ. O kpaŋ kɔŋ kpe n-shɛbi o shɛm maa ka yɛtɔɣ shɛli n-kul nyɛ li. Daŋ yɛnli ni puya ka chɛli ka baŋ din daŋ yɛnli ŋɔ dini mali malaʒibisi. Yaɣa chana. N dila laɣiri. To chaŋ ti deei. N laɣiri. Dim suuli bɛ ka ʒiri ŋɔ. Samari Koche 3 and 4. A yi di saɣi man na.